M.Ted-ni question paper, question number 76-ko an·ching da·o solve ka·na. 75-ko an·ching solve ka·angaha re·anggipa video-o. Nikimina question number 76-ko da·o solve ka·angskana iako. The question ong·a, a decimal with 9 in the 10 place, 6 in 100 place, 8 in ones place, 5 in tens place is, ine aganenga. Da·ode, 9-ara ong·ana, maina, 10 place-ona, nikimina 6-ara ong·ana, 1 place-ona, nikimina number-ko an·ching check ka·na gita nanggen. 9 in 10 place, 6 in 100 place, 8 in 1 place, 5 in tens place. Ia hai ong·gen. Iako maike isi mesokatna, maike ia ong·genchim, number D-ko check ka·na. Da·ode 58.096. Ia dong·jane. Da·ode iara ong·aha, iade. Ia number-ko an·ching ma·siaba 1684. Dake sea ong·ode iara ones place. Nikimina iade tens place. Iade hundreds place. Nikimina iade thousand place. Iako an·ching ma·siaba. Da·ode ianiko nibo. 9 in 10 place na. 9 in 10 place ba. Ia point-ni ja·mano 1, 10. Iade 10 place, tens place ong·enga. Nikimina 6 in hundreds place. 1, 10, 100. 6 in 100 place. Ia, 6 in 100 place. Nikimina 8 in the ones place. 8. Iade 1 place ong·enga. Iade 1 place. Da·si see mesokomen gita ia ones place. Iade tens place ong·enga. 5 in tens place. Iade 10. Pangnan gisik ra·bo. 1, 10, 100 dake jakrachi anggen. Decimal-ni ja·mano. Indiba decimal-ni jakachichi donggipade 1, 10 jakachichi be·skagen. Iako gisik ra·bo. 12.6524 ong·ode, iano 3 ong·ode. Iko gisik ra·bo. Iade ones place. Iade tens place. Iade hundreds place. Iade thousands place ong·gen. Decimal-ni jakrachide. Indiba jakachichide. Iade 2-de ones place ong·gen. Nikimina iade 1-de tens place ong·gen. Iade hundreds place ong·gen. Iano suppose 5 donga ong·ode, iade thousands place ong·gen. Nigimin jakrachide dake chana skagen 1, 10, 100, 1000 dake, indiba decimal-ni jakachichide maken 1, 10, 100, 1000 dake, ia chipakna dake chanba skagen. Iakode ichina jakrachina dake chana skagen. Nigimin ia number-ko check ka·e nia ora 9 in 10 place. Ia nikenga 9 in 10 place. Ia ka·e. Nikimina 6 in hundreds place. Ia ka·e. Iano 5 in tens place. Ia ka·e. Nigimin answer-de 58.096. Ian answer ong·gen. Number 77. Iarangde chona chona class-rango ka·bagiparang mo, class 6, 7 dakgiparango ka·bagipa. Indiba haida mitamrangde rake nikenaba donga, iko ka·atna. Iakode alamala mathematics u·ikalgiparangde ka·na nanggija nimangmang ian answer-ko aganatna gita man·aigen. Mainigimin aganatna man·gen, ino idea-ko on·atgen. Da·ode, 438-ko 100-chi suala ong·ode maikana. Da·ode iano aganenga 43.8001 converted into fraction equals. Da·ode ia 43.800. Iako fraction-ona convert ka·ode badia number-ko man·gen ine aganenga. Badia number fraction iaming apsan ong·gen ine aganenga. Da·ode, maikana ia number C, number D, aro number ia B de ong·jawa ine direct ma·sisogen. Jerangan match ma·siachim, ka·na nanggija ma·sigen iako. Mainigimin, 438-ko 100-chi suala ong·ode ia 43.800-ko man·jawa ine ma·sienga. Maina 400-ko 100-chi sualode brisan man·aigen. In 4.38-sa man·aigen. Nigimin ia ong·jawa ine ma·sienga. Apsan daken ia 438-ko 1000-chi suala ong·ode 0.438 man·gen ine ma·sienga. Nigimin ia ong·jawa ine ma·sienga. Apsan dake ia 21.9, 21-ko ia 2-chi suala ong·ode, ta 10 i·baenga, 10 point something i·baenga. Nigimin 100 point something i·baenga. Nigimin iaba ong·jawa ine direct-en ma·sienga. Nigimin ia ong·gen Nimina ma·siagen, maths ma·sigiparangde. Da·ode iko ka·e nibo, chong·motgen iade. 2119. 219-ko 5-chi suale nibo. 5 chang 4 20. Ia 1-ko ra·baode 1, gimine 9. Da·ode iko 5 chang 3 15. 19-niko 5-de 4. Da·ode 0 nimine ino. 5 chang 8, 40. Dongjajok. 43.8. Ia kai. Answer de ia. Ne. Da·ode iko manderang chanchinaba donga. Mitamrang maths ma·sigijagiparangde complain ka·e andakarangkoba. 43.8 means de 00 on·ata. Ian apsan katta. 00 rong 100-ba on·atbo ian 43.8 ming apsan aigen. Ia decimal-ni jakrachi last-o 0-ko on·ata ong·ode rong 500-ba, 600-ba, 700-ba, 1000-ba on·atba apsan katta ong·aia. 43.8 means de 43.800 ia on·sogimin ia. Mamung dingtangani dongjane, iko ma·sisriknabe. Da·o number 78-kode ge·gipin video ka·atna. Mainanoba manderang nina aratbea mo ro·e ro·e ka·ode. Mingsa, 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 mingsa dake ka·ora nigiparangba interesting ong·kalon tisa. Da·ode 78-kode ge·gipin number, oh, sorry, ge·gipin video ka·atskaina.